Si on s'en allait tout là-haut, si on prenait de la hauteur, tu verrais que le monde est beau, beau. Si on allait chiner l'écho qui guérit les peines et les peurs, peut-être trouverais-tu les mots au-delà des fourbes apparences, derrière nos loups de circonstances, sous nos masques cousus d'espérance, se cachent les fêlures de l'enfance, de l'enfance. L'air de rien, on est pas mal tout là-haut, on goûte aux étoiles, tout là-haut, on oublie nos certitudes, on chérit la solitude, à faire une escale, tout là-haut, à nourrir le calme, tout là-haut, on ne joue plus d'artifice, on sait pourquoi on existe enfin. Allez, viens. Si on s'en allait tout là-haut, pour mieux s'imprégner des couleurs, saurions-nous faire taire notre ego? Oh, à démêler le vrai du faux, à chercher en nous le meilleur, libre comme le cœur des oiseaux, là-haut, au-delà des fausses apparences, dans nos cailloux d'adolescence, sous nos masques teintés d'insouciance, sommeillent les blessures de l'enfance, de l'enfance. L'air de rien, on est pas mal tout là-haut, on goûte aux étoiles, tout là-haut, on oublie nos certitudes, on chérit la solitude, à faire une escale, tout là-haut, à nourrir le calme, tout là-haut, on ne joue plus d'artifice, on sait pourquoi on résiste enfin. Allez, viens, allez, viens, allez, viens, allez, viens, allez, viens. Si on s'en allait tout là-haut, pour mieux se parer de douceur, tu verrais tout d'un œil nouveau. Oh, si on ressortait nos pinceaux pour dessiner à bras le cœur les contours de nos idéaux, là-haut, au-delà des sottes apparences, dans le sillon de l'existence, sous nos masques cousus d'espérance, on soigne les brûlures de l'enfance, de l'enfance. L'air de rien, on est pas mal tout là-haut, on goûte aux étoiles, tout là-haut, on oublie nos certitudes, on chérit la solitude, à faire une escale, tout là-haut, à nourrir le calme, tout là-haut. André Chanson, évoqué par sa fille Frédéric Hébrard. Papa disait je suis de ce pays autant qu'on peut l'être, j'appartiens à cette terre par les cimetières et les sillons. D'ascendance protestante, André Chanson grandit dans ses Cévennes natales. Après son baptême du feu auprès des Républicains pendant la guerre d'Espagne, André Chanson devait être mobilisé lorsqu'éclata la Seconde Guerre mondiale comme capitaine dans les chasseurs alpins. Rappelé pour diriger l'évacuation des chefs-d'œuvre du musée du Louvre, avant l'arrivée des troupes allemandes à Paris, il fut résistant pendant l'occupation, en liaison avec les maquis du Lot, puis prit part, au sein de la brigade Alsace-Lorraine avec André Malraux, au combat mené pour la libération du territoire. Ce chartiste émérite fut aussi un remarquable romancier, à qui l'on doit une œuvre empreinte de son amour pour les Cévennes et inspirée pour une grande partie pour son attachement aux souvenirs et aux malheurs de ses ancêtres huguenots. Citons entre autres Roux le bandit, Les hommes de la route, Le crime des justes, La galère, 4 mois, La superbe, La tour de Constance. André Chanson fut élu à l'Académie française le 17 mai 1956 et fut reçu sous la coupole le 23 mai 1957. André Chanson nous a quittés le 9 novembre 1983. Frédéric Hébrard, sa fille, commence cette évocation en lisant un extrait des Châtaigniers du désert
roman qu'elle a écrit et fait réaliser pour la télévision. Et le rideau se lève enfin et le monde réapparaît, indiscutablement beau. Le tombeau de l'écrivain est là, devant moi, à la proue de la montagne, dominant un à-pic vertigineux, faisant face à un paysage si vaste qu'il semble un grand livre ouvert. Le livre où est écrite l'histoire, notre histoire. Le tombeau porte des noms, des dates, et comme une signature, ce mot-clé des Cévennes, résister. 2 noms sur le tombeau, mon père, ma mère, et 2 dates, 1900, 1983. Le tombeau de l'écrivain, c'est le tombeau de mes parents, et je me souviens d'un jour où nous avions tellement ri quand papa nous avait dit « Ah ben ça y est, c'est arrangé, on va pouvoir être enterré sur la Luzette. » La Luzette, c'est face à l'Égual. Ah bon, on dit c'est très gai comme nouvelle. Mais vous verrez, on peut pas être triste là. Et ça vous fera un joli but de promenade. On avait beaucoup ri. Et c'est vrai que l'endroit où il repose, alors il faut quand même que je précise pour celui qui ne sait pas ce qu'est la loi française, nous, descendants des Camisards, avec des ancêtres galériens et des grands-mères enfermées à la tour de Constance, eh bien nous avons le droit d'être enterrés dans nos terres comme nous étions obligés de le faire au moment où nous n'avions pas droit à la terre chrétienne. Alors, évidemment, et c'est très émouvant de voir le tombeau de mes parents sur lequel est écrit « Résister », qui a été pour moi un mot essentiel dans mon enfance, mon éducation. Et puis je pense à tous ceux qui les ont précédés. Papa disait « Je suis de ce pays autant qu'on peut l'être. J'appartiens à cette terre par les cimetières et les sillons ».